Cov nas loob laus Hmoob koj nyiam tus twg tshaj? Koj tus idol cov laus. Ib txwm mloog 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 tsis dhuav. Maim Lis. Ua cas koj yuav zoo nkauj ua luaj, yuav zoo tau ntxhi kuv siab pom ib vuag lub siab qhuav dhi. Yog, koj nyiam Maim Lis xais os. Koj puas nyiam Lam ib yam li ntawd thiab? Nyiam. Kuv txawm yog kuv nyiam style, kuv nyiam style Lam ntawd, kuv tej hnub no kuv thiaj los saum sau nkauj ua style Lam, ua style Mom Lam li ntawd na. Kuv txiv mas thaum ntawd mas, xab mais ntawd mas nws tsis muaj tej phone, tsis muaj tej YouTube, tsis muaj tej tablet no yom, ces muaj tej CD thiab kab xes li ntawd xwb, ces kuv txiv ces yeej muaj Maim Lis cov nkauj nkaus xwb. Ces tso ib hnub ib hnub ib hnub ib hnub ib hnub ne, ces mloog mloog ces kuv tsis nyiam li thiab. Yog, kuv yeej nyiam Lam kawg thiab, Maim cov, Maim yog ib tug original Lam haib heev na. Yog, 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 yog. Peb Hmoob mas kuv tsis tau hnov cov txiv neej Lam tau haib mus. Maim Lis ces yog tus original haib tshaj plaws mas peb cov Hmoob na.